Calvinist, Reform, Doctrine of Grace, Monarchism. Dakal nga issue, dagito yung stand, iti dati panahon tayo. And makita ti amin nga stand nga na dati daga, dito iti maysa nga misunderstood nga stand, itatanga panahon. Nagan-fair nga matatrato dagiti tattao nga ada di stand nga dito nga sabali mo iti may bagba kanya da. Kasla ti arig na, anya ti may bagay iti gobyerno, ngam ti resources yu iti pagdamdamagan yu kat ni Apo Trillanes or ni Dilima. Of course, no ti point of resources yu kat dagiti opposition or anti-Duterte government, awan iti may baga nga mayat. So nga dagiti mangmangag, mangisistorya, kat negative maming ako na demonyo day tanga takder. And I could even remember nga ti may nga diyako na na day tanga doctrine, day ta Calvinism nga day ta inimbinto ni Satanas, day ta. Kanuray pa man ni Jimmy Swaggart ko na ni John Calvin ada di empire no tatanga dus-dusan iti Dios. Nag-unfair dagiti nga statement from this anti-Calvinist. No kuna na yung Calvinist can reform, karkaro tarunumar matgimin tatanda ito sarasaritaan tayo iti haan nga sikta. So no kuna tayo nga Calvinist, haan nga sikta di jay nga baro nga kasla nga born again, kasla nga Baptist, kasla nga Methodist o Lutheran. No kuna tayo nga Calvinist, kat sarasaritaan tayo dagiti doktrina nga naikapet. Jay chimpo ni Calvin gapusta, jay chimpo na kat nailawlawag, dihay nga nalawag. Nabayag nga hangan ay kasaba, namididimtang di chimpuna, na-restore dagiti nga doktrina, nga na-clarify pay nga karkaro, iso nga kuna tayo, ada da ito'y stand iti Calvin, nga nainagan, kan inagan dagiti disipulo na. Umuna ti amin, ni John Calvin hangay sunatin ang aramid da iti nga term. Kinagpaisoan na idi chimpo nga matay, sakbay nga matay sunan, asidugan nga matay suna. Kuna napiman, agpakpakasiak, tanong matayak, haan yung nga sursuratan itinagan ko, jay pansyon ko. Tamabutang nga dumtang jay chimpo, dagiti sumarsaruno, kanya kada tayo. Apandamot dayawon nga agbaling nga relic, dagiti tulang, kan iti pansyon, kan iti nakayakaliak, kan dagiti aming nga sanikwak, ijay makita da, ijay tiluon ko. So nga agpakpakasiak nga han yung nga karkargaan itinagan tapno handang amuno ay na tinakaidulina. That was the request. Haan na nga kayat nga mainagnagan nga may daydayaw itinagan na. That was the request. Nagapon ni mother ko jay Switzerland kat na nagpasarisuna kat kasjay ti kuna ti pastor nga nang isubli da ito'y Seminary of Death nga rugiman ni John Calvin nga kuna na somewhere dito'y no kita nyo da ito nga pansyon da ito'y tikasla kong kuna dalang nakaikalian ka nakaidulinan ti bangkay ni John Calvin namti kinagpaisuan na inggan rata awan ti akin amo no ay na ti usto nga pansyon ni John Calvin gapustahan na nga kayat nga may nagnagan itinagan na kandayawon iti tao isuna dudumtang iti chimpo. Kasla dagiti daduma nga santo kon padi nga natnatayng imuna. That was the time. That was the burden ni kunatay nga ni Calvin. Naibaga lang dito, remore lang dito Calvinism na term, gapus dagiti followers na nga in respect iti panangaywan ni John Calvin tay di chimpo di France maturturture kan patpatayin na dagiti Kristiyano ijay iti gobyerno da. Iti butbuteng da kan handa kayat nga mapasamak nga matay iti pamilya da tinmaray da jay France napanda jay Geneva kat ijay nga chimpo na iranangan iti padi jay ti ministro nga agserserbi ijay kat ni John Calvin nga ministro ijay. Kat ni John Calvin tinang arakop kanya da, in-encourage na ti gobyerno nga protektaran da, dagito'y tattao nga dagito'y, nga ano iti gobyerno iti Roma,
kat ije nga tsimpo na mamuanda ni Apo Dios na appreciate ti panangaywan panangipatag ni Calvin kanyada nga uri no handa nga taga Geneva na embrace the jay, and that's the reason why dagiti nga tao reward iti sao nga Calvinism nga sumursurot kami in gratitude tinaramid ni Calvin haan mi nga ibain nga may sa kami nga simursurot kini Calvin. So haan nga sikta diay. Kaya't nangasawon di sursuro ni Calvin katakteran mi, kanibiyag mi, nga no agsubli kami tumanan di tsimpo, di ilimi, di France. Takder mi da ginaradal mi kini John Calvin. So haan nga reliyon, haan nga sikta, no kunato nga Calvinism, sarsaritaan tayo iti theological stand, nga itagtagay na iti Diyos more than iti tao. Kunada, ni John Calvin tinangiparwar jay tulip. Adan to jay tsimpo, adal tayo jay. Dakkel nga kamali jay. Uri ni John Calvin kathaan na nga iiso dinumingo every time mag-Bible study iso na kat election lang tayo pa natuntun-tuntunan. No kita nyo dagiti record si Timinsay na nga kasay. Ta verse by verse iso na, book by book iso ti panagkasabana. Never nga inaramin ni John Calvin nga kasjay iti mapasamak. Ano ang artikat na sawan di ay? Kaya't nga sawan ni John Calvin, idi tsimpo nga di ay. Idi tsimpo nga barbarsakan da isuna, idi natay isuna. Dagiti manggurgura kanya na, nga ada jay stand iti Arminian. Nag-aramid dati akusasyon kanya na, nga inagan dati acronym nga tulip, nga isutiin barsakda, nga dagitoy tihan mi maksiptar. Nung bawalbalin, pagtutungtungan nyo manan dita, i-reconsider nyo nga yapil mi kada kayo, nga pagtutungtungan nyo nga mystic dito nga stand, dagitoy sumursurot, kini, dagitoy sinursuruan ni John Calvin. Iso nga nabuo di Synod of Dort. Tapno, inikanda in respect dagiti stand, dagiti Arminian, inikanda ti waya nga rin i-view naman ang stand ni Calvin according jay in barsakda nga akusasyon kanya dangahan nga matilmon dagiti Arminian which is the tulip. So mistake manan jay kunada nga ini Calvin tinag-aramid de doktrina iti tulip, dakkel nga kamali dijay. So dijay tiket nga maadal tayo. No tungtungan tayo dito reform stand tumad aruda mo tantata katian fair piman magbrandalatan nga kulto, mababranda piman nga sursurutan dati tao. Kaya nagpaiso, kunan ni Apostol Pablo, di Corinto, dati problema, siyak ni Apollo, siyak ni Pablo. Nam kadagiti Calvinist nga nasursuruan, dagiti followers nga simursurot kini Calvin, dati titakdada. Han mi nga ibain nga simursurot kami kini Calvin, kapusta mumi nga dagiti sursuro na kada kami, adati biblical nga basis na. And that's the reason nga haan mi nga ibain, apay nga ada kami dito positional stand nga rito. Later on, adalan tayo dagiti doctrines nga nalawag nga inexplikar ni John Calvin nga isunggan na ta. Mabatbatu pi man isun. Natay lang arudan batbatuon da pay lang. So nga dito iti basit nga glimpse tayo. May panggapiti Calvinism. It is not another religion. Haan nga baro nga sekta. But rather it is a system, iti theology nga itagay na iti parabor ti Diyos. Itagay na ti sovereignty ti Diyos more than iti tao. Idi pay lang dito nga stand ni John Calvin, ada di tsimpon ni Augustine. Dagay disipulo, dagay ti apostol, daytoy ti takderda. But it was just restored the time ni Augustine. Bigla nga napukaw manan. In mind ni Martin Luther, nagsubli, dagay doctrines nga dagay. Napukaw manan for a while. Then bigla nga in mind ni Calvin, nailalawag pa nga karkaro. Iso nga daytoy nga stand, nainagan kanya na. Dagiti doctrinal stand nga dagitoy. So dati basit ka nababa nga history tayo about iti reform theology. Tama sa siya naklaunay, aduti akusasyon. Aduti may barbarsak dagito nga tattao. Nga kulto, kinumpurmi, yung handamat piman nga amo iti history. Damagan nyo, dagi ada jay akin stand yay. May mayat nga isudat ti may explain. Kaysa patsin nyo dagi agtataol dita, ngay bagbagbaga nga kulto, nam ti point of references da, kat dagi
anti kun opposition dito nga stand. Unfair piman no kasjay. So nga na kita dumang nga ibagbaga nga kulto anya ti reference mo sino ti reference. And usually dagiti references da dagiti anti. So ako na kanya da unfair kayo. Kasi ti references you kat dagiti anti Calvinist, siyempre ti bagada kat negative. So ano dengam ti bagbagada about stand iti positional theological stand ti Calvin, hanga kasjay ti hanga kasi ti stand. Hanga kasi ti sursuro da iti stand iti Reformed theology, monarchism, doctrine of grace, or Calvinism. Even the author itself, dito ko natin nga nang ginaganan da, he doesn't like the name, namgapusglang tiragsak dagiti tattao nga inaywanan na nga na inakop na piman isuda. Pinotektaran na dyan. Nagpakaasi ti government ni Switzerland. Ay wanan tayo iti Geneva. Ay wanan tayo dagiti nga tattao. Ta napatagda ti sangwanan iti Diyos. And in gratitude di dyan nga panang embrace ni Calvin dagiti nga tattao nga refugee iti persecution. Ti pamati. Handa ngayon bain. May sa kami nga mamati ti stand ni Calvin nga it is biblical, and we will stand dagiti nga susuro nga naadel mi dayto nga teacher kan pastor mi nga na iti patay mi. So dayta ti basit nga introduction tayo iti Reformed theology iti Calvinism. So ako nada, whether you like it or not, matintinag ka di duwa nga stand. No ti panang kitam ti bagim hanuman nga akseptaran daytoy kat ada ti bukod mo nga takder. Bukod mo nga abilidad nga may salakan ti bagim. Matintinag ka ti positional stand, iti interpretation ti scripture nga Arminian. Nga ti bagbaga ti Arminian, ada ti panakabalin ti tao. Iti panakaisalakan. Ngam no ti panangkitam ti bagim, awan tinaramidam, awan panakabalin mo, ni Apo Diyos ti nagtrabaho. Ada ka ti positional theological stand. Iti stand. Iti Calvinism. Mabaling akong han, jayak biblicist. Dahil tamat ti ko na kadi, biblisisak. Namidi usigak ti stand ko. Hanggang nga mabaling nga ibagam di. Either of the two. No ipan mo ti stand mo, di duwa nga di. Matinag ka di Arminian, stand. Nga itagay na iti panakabalin ti tao, nga dati panakabalin na. Or matinag ka, iti Calvinist or Reformed stand, nga itagay na, nga ni Apo Diyos ti nagtrabaho amin ti panakaisalakan mo. So, dijay ti basit ka introduction tayo about daytoy stand iti Calvinism. Adupay ti sumaruno, na mininayan ti nga adalon daytoy, tapno maawatan nyo, kung makita yu dagiti tattao nga dati stand nga dati, kapsat tayo matkayam dagito. Hanggang makulto dagito. Kakapsat tayo iti Ebanghelyo ni Kristo. Kakapsat tayo dagito nga tao. Na misunderstood lang, gapusta awan, iti mang-explain tata, mabutang na. Na misunderstood lang, gapusta, adu ti opposition tata, nga napukaw dagiti materials, nga mangidefendar kanya da. Yamanan tayo ti internet. Tanagsubli. Nga iso ti rason nga ay. Adagayam iti biblical basis na regito eh. Hanla nga tabu nga basta nangagmudi kat. Kuna ni pastor mi kat. Demonyo ka doon eh. Demonyo da nga dagusan. Unfair piman na gaya. Kakabsat tayo dagito yung atatao. May sa ti Ebanghelyo nga taktakteranda. May sa nga Kristo ti taktakteranda. Kanti Espiritu ti Diyos. Adalang dagi basit nga minor non-essential doctrines nga agsabali tayo. But these are doctrines nga haan nga basaran tayo nga nunay sabsabali da kat kultura. Tada mo ti biblical stand. Isu, tininayadan tayo nga warwaran later on. The history, iti reform stand for Calvinism. God bless and good night.